Мушрик нах бара-кх хӀора Къуръан мел доьшуш волчунна Ӏазап луш. АллахӀан Къуръан, АллахӀан къамел мел доьшуш волчунна Ӏазап лора цара. Ца витара цара Делан Элчане ладугӀуш верг цхьа а, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Делахь иштта шаьш боллушехь, шаьш бара-кх уьш пайхамаро Къуръан доьшучарна ладогӀа лууш, ладугӀуш хазахеташ, муха хилира иза? Абу ЖахӀил ибн ХӀишам, Абу Суфьян ибн Хьарб, Ахнас ибн Шурайкъ, Элчан мостагӀий хилла болу, баккхий мушрик нахах болу. Церан хӀора а вара-кх буьйсий тӀееача, къайлаха вовшийн лечкъа а лечкъаш. Пайхамаран хӀусам улле а богӀий, пайхамаро Къуръан доьшучунна ладогӀара цара. Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Вовшийн хууш ца хилара царна цига богӀучу хенахь. АллахӀан къамел ма ду иза. Церан догӀмаш, церан дегнаш лууш хилара Къуръане ладогӀа. АллахӀа ма боху, Ӏазза ва Джалла, оха и Къуръан доссийнехьара лам тӀе, ца боху адаман тӀе, лам тӀе боху АллахӀ Дала. ХӀун боху АллахӀа, Ӏазза ва Джалла? Оха и Къуръан доссийнехьара лам тӀе, хӀай Мухьаммад. Хьуна гур ма бара и лам кхерабелла, иккхина дӀабоьдуш, АллахӀах кхерабелла. Абу ЖахӀил ладугӀуш хиларх ша волий, Абу Суфьян ладугӀуш хиларх ша волий, Ахнас иштта ша волий ладугӀуш хилар. Делахь цӀа богӀучу хенахь, шай-шай хӀусамаш цӀа богӀучу хенахь, цхьана некъа тӀехь цхьаьнакхетара уьш. Алара цара: «Декъазалла ю шуна, стенга ладоьгӀна догӀуш ду шу? Вайна тӀаьхьахӀиттинчарна хиъча, царна хӀун дагадогӀур ду хаьий шуна?» — алара цара. «Кхин ма дуьйлалаш», — алара цара. Барт бора цара кхин цига ца бахка. ШолгӀачу буьйсанна хӀора а юха пайхамаро Къуръан доьшучарна ладогӀа бахара уьш. Абу ЖахӀил, Абу Суфьян, Ахнас, хӀора а хиларх церах ладугӀуш. Делахь церан дегнаш ойланаш дацара. Шайн дегнаш догӀанаш дохуш санна дара церан. АллахӀа ма боху, Ӏазза ва Джалла, ойла ца йо те цара оцу Къуръанан? Я церан дегнаш тӀехь догӀанаш ду те? ШолгӀачу буьйсанна Ӏуьйраха хилале, къайлаха пайхамаре ладогӀара цара юха баха а богӀий. Алара цара: «Декъазалла ю шуна, стенга ладугӀуш ду шу? Кхин ма дуьйлалаш». Иштта кхоалгӀачу буьйсанна хӀинццалц диннарг дора цара, пайхамаре ладогӀара цара. Делахь чӀагӀонаш йора цара, кхин догӀур дац олий. Хаьара царна шайн дегнашкахь, шайн догӀмашкахь хаьара АллахӀан къамел дуй, и АллахӀан элча вуй хаьара, делахь куралла хьагӀ яра церан дегнашкахь. АллахӀа ма боху, хьагӀ йира цара оцу аяташна. Куралла ярца, зулам дарца, шайн дегнашкахь уьш бакъдерш хиллехь. Иштта бара уьш нахаца, делахь шаьш бевлчу хенахь буьйса тӀееача, пайхамаре ладугӀуш хазахеташ бара-кх уьш.